ASDC ex-candidate Bijay Singh Tiso Song Pen Chi Upon Si Patimi Pen ke Congress Song along si Kam Klemdun Pupura Perang ke me ke pha. MLA election among Winang Ja Bom Si Non Malom Ihina Song along Kidun Ihina Song along ke Wang. Congress APHLC BJP ASDC Pu Ansi Kapang Ting Kapat Ang Ilu. La Sonapura Hotpu Deopani constituency ASDC ex-candidate Bijay Singh Tiso Methanga Songapan Ning ke Phopela Pen Kachiki Ji Athai Avelu Pura ASDC Party Pen Chiusi Congress Racharia Songalong Pen Chipa Okdun Lopura Alangli Methang Kemalong Mat Perang Keme Phasi Lamthi Chipakla Pin Banga Chathan Dia Povestame Nili Perang Kebe Than Ponsi Pini Nili Congress alongsi ke John Dunji Phansi Nili Ning Hang Ponglo Kopia Potma Pulotang Te Congress along Chipa Okdunji Phan Nili Ning Ke Hangma Pulotang Te Non Eprang Kewang Ji Phanaki Me Phansinili Kamatha Asonsi Dolo Ase Congress asong along Non Kejapon Kikipon Rahul Gandhi Kahai Inut youth leader Lape young Lape non Assam long Same PCC President Gaurav Gogoi Alang Itaisi youth young leader Lapen non Ilitum Karbiang long upon Nankar Japi Congress President Alangli Akehai EM Kemantang Sir Rotoning T Lapenon Sototeron Lapenda Ronjit Hansi Alang Little Penching Kithan Kadogo Pensi Lapen Keklem Kedam Nili Katek Long Pon Ateng Polotangte Pini Congress along Keklem Abang Siki Miji Pusinili Jungjunga decision bang Enpon si Lapenili Akimi Kamathadam Kopia Potma Polotante 24 non Deopani constituency Pan Isi Kapere me ang along si Dokok Asonje Teglong Ate Ilitum ha waralong Deopani constituency long Borsing long Pia Hood MEC Nangki Tur Pen Alang Libatahini Pahai Ponlo Afi SDC Pen Afia Song Pen Hai Bom Pen Afibang tu Sujorong Par Papa Pomen Pen Stame UPDS Ala Sud Ka Lo Song Polo Pita Papa Pomen Tabang Lo SDC Voters Pen Alang Lipan Pahai Ponlo Sitame Alang Litumpini Na Manelo Borsing long Pi Stame Lape Non Sujorong Par Stame Alang Li Party Pupu Pen Stame Alang Li Papa Chiu Sia Song Kapre Kapre Sayalong Klem Ponlo Nasi non bangke Deopani constituency along that kalilo Karbiang long along BJP government bang that pen Nili tu Deopani constituency Karbiarar Panke Nangkelang Remason Sindili Katek long dam Tim Karbiang long atum Nangkelang Remason Sindili Budamji Kopia Potma Pulotante Lada Karbia leader represent ke hai vera dim lada Tangte Kopia Posi lada Kenam tang mukut mohon top han pidam derlo tiket To pilo to choklo talata ne to accept lo The second abang te Karbi Pan Piposi Pipede si Sorbon Telenga Pan Piderlo Pulutang te Karbi ali dawa Tompan Karbi da suri photo Karbi do Tante laso kache protection si aprang penta angtunang tungwang bom Te non apor hot ke ASDC asong pan non asong nang priet lo kapre organization politics pen ajane pen il tumakhe Karbi 24 nong Deopani constituency panta non ke Sorbon Telenga Pan Piderlo Pulutang te lada Deopani constituency lo Akarbi tu apang kilu sinanga tek koloma Lase apai ke lakha apai ke ong pa membensi laso abhut ki pima mate ken atiket ki pima la pule langdang pulutang te da bokajanele numol momin sarbe alang tumta garo population kandolo pulutang te garo population Karbi population adibasi kapre khepe chilakhadam elo pute daga percentage lo langdam stame numol momin stra bokajanele ada angdang long stame alang li tumke 1500 lan nenbeji Tangte latu ma phala an ka chinghon lo matim Karbiang long tu mate latu ma je protect pidong ma pusinil to ma tharong lo ase Deopani constituency long phanta non alang le tum batahini anta piderlo numol momin abra batahini piderlo non da Deopani constituency tame batahini pidet ason theglong lo tangte pini Deopani constituency akar bi tu akemang ta non ke nang pap lut er son se mander lo jakong nang buper lo Basini lima thalo decision enlo je Karbi inut bahini leader matching bailo ini tumke SDC pene thudun ta boka Deopani lo ka haidun elo lape APHLC pene thudun ji ta haidun elo pusina no theklong long lo Kopia pot polotang te central committee pen langdam lo pote SDC asong ta no ke songni dokok lo AC asong Johnson be asong AC apart long dolo inu ke sarsing England is apart long dokok lo SDC along ta
lapa APHLC along sitame Ladakh ta songni songthong rothom doko ka song theklong lo puke jai kathara song dolo James Sansenji dolo inke non ka ko Rajenti mumpune alang le kha alang le taisia song seng lo tate isi a platform aunit tungsi pinike a banner kapre pensi non bangke je parjan lo pulutang te lake ili tuma jak kong ko aning tangji ma pu bangke ili tum chethek long dak lo la se eprange bangji ko son se ili tum ka che pahai ji ma pu bangta ili tum chethek long dak lo la si nili kama tha dam ateng bangke je Deopani constituency long ili tum ko son si che pahai unjima pu bangka la BJP fa ko son si ili tum kachiti fenzima la BJP pe tum ko son si kachedan unjima pulotang te Ladakh bangke ahom paro kato kawe chingrum chingri petpen song dhorom party chipu pe pinpen BJP against lapen BJP atung ke claim ke dam ke chok ke rathek pronglo rata tumdong si nona ning chelaro pulotang te nilita rata long si chela dunjim ba se ning mathalo kache song bangke amunit atum kanu pina long ta blood ke doelo sitame pini iri tuma habara long a dangerous a platform bangke lalo je iri tuma kar bi leaders bangke non bangke jumbo ma son si nang manlo lapen ili to paralyze a son si chemanelo la sini li congress long non kidun atung kidun kang tung la pe kidun bangke lalo je Ladakh ke BJP rem nang po ku bang sini li ga matha ate BJP ke lang dam adote Deopani constituency arab akar bi ahutura son si nili jongdamji Jongsi karbi phan anang ka chinghon pulotang de kedam ta hosi tiket nang pinai nang pipederlo tangte non nang ki PG pu bangke nili kroi kri lapen nili ning ma sing samse non adhu bangke kopi po se ning samse pu ke jong damji pu bangke non apon nang ki pi ke no ari pilo nange ari pi arang bu chot ponon bangke a okan ke bangcho erlo non ka alobban se non ke nang ka hodai ji pu bangke nili ke ning samse lasi non eprang ke bangje MLA elections ko mane karbi phan je pidep pota lake nili ke accept chelu lapen nili ke chedon nundelo la solong bangke nili personal kipu ke jong damji pu bangke tim kar biang long atumta non mai kilu loma kire loma lasi Deopani constituency Bokajan LA arada kar bitum luji pulona paluduna non komane karbi phan pi bo sata me pahai duna sita me thang ta phodun de thang ta long dun delu athe non bangke angdung kitie porosi ili tumke non bangse aku BJP kimi puki pu dunji lapa ili tumke chuhum dunji pu bangke ili tumsi chok che deji adai ke ili tumji lasi future pulodang te non bangke nili ka thek long bangke la congress long an belo BJP phan paremji paremre pulotang te ili tum 24 nong Deopani constituency puno Bokajan LA puno ili tum bangke chehar jak on ilu ate kedam tang ota klengdung intis tame alang like Bokajan ele long like dota kale MP support sitame alang li congress apen sitame kar biali der donangji polang le support pangsa danang pa nang parjab lo pahailo pulotang te lasto tin kar biang long tore nut baka ke the kerefa wanoi mati kopi bose wan bedet ma la se la son sonali dar Ladakh kar biali dar bon semanang po sonse nang po sitame la son kar biali dar phan ilitum ka nang ka pasemarji pulotang te non bangke ilitum chingrum nang kokpo asi la so topic sentence ni like jungjung personal pini nangli tum phan hangsi pini nili congress nang che pawk dun je ning hang pon sinili pini kopi potma koson alam the putak ma pulotang ta kado eta pajirmi ponlo je mane congress along bangke non bangke isilang down pe dynamic leader side lo young leader say side lo apen kethe kali leader side lo non Rahul Gandhi ta hempre galam chini pamelo lapen non Gaurav Gogoi siname hempre galam chini pamelo asi kedam tang ali dera tumbang chini nedat ajoini si ili tumbala son ar stage nong senang bikok mapu asi non nili jungjung ta nili si youth apa owekimi apa nili stame hempre apa article 244A fan bangke nili stame lamthe si bangke kaita chethan chimu malong sedoji lapen non presence rame ili tum ex MLA lo batahini tong ke mana bang lo Jogot Singh tisame non bang ke congress long sidolo XMLA Hemsing tiso tumalang litung sa non ke congress long sidolo lapen congress atum sa hempek nang pipi ke pupe ate congress atum history bang pinang ano wikimi tung ke kachini ni ason sidu sitame ni liki study mateng pote ili tum 1995 MOU kache to hot sitame lake Hitesh Soikia Assam chief minister ki dosi ili tumara la 30 department ASDC pelamdon kache tokda lagalang tum penlo pulutang te pini congress pen tame ili tum pini karbiang long along tame sifur ki molong tame pini history long thek damlong lapen do lasi non tanili matha do lapen pinangan asong aro asong tebel lamdon ke cetok ta lang damete la congress to mense ke cetok pense pini la asole belong bang pini BJP along cepak amuk putah mene lasi nili 24 nong Deopani constituency pen kithudun nili
halaso ise experience dolo lapen knowledge long dolo je non ili tum de pani constituency arat doan chingrum pen 10 tarik bangke nili ke difu join mun popus nili sisik chidang lo ase laso lokot nangki join dunji phansi lapen anga chepa ok dunji phansi lapen epeng dolo nang ili tum karbi arat doan lapen 24 nong de pani constituency long kaprek akhe kaprek adharom kaprek amunit amuluk do lase kaddo kaveta unitely penle itum BJP against ilitum claim lo nang lapen chepa hai polo nang eprange bang je ho lapen BJP ke chok chalam ke nelge than pajir mi ret alam thema se belo ate BJP ku pi manang ke claim bang ke rat hek pronglo towarnang ke pi pu penle ilitum panang manghudun enang ne kubene oruno do enang ke pi panai tum manghudun enang ne ason development amen peni tum phan ka join po amunit alam te pana paklang pala hai manghudunang ne lahai ke alang to 26 constituency ke nam tang hai det pen pini ke join po ba lake ka therak me alam lake tangka kapana hok rata tangka se lahai tunge ki jui det kani det lasi niligi puji po bangke non e prangke bang ji hutke 24 on de pani constituency along sitame BJP ko mane kar bi phane nang pi po same lake ili to accept dunang ne lo lapen ili tum phan ke non ke